Salvete omnes. Sulpicia erat femina Romana, quae vixit aetate Augustiana. Sola erat femina huius aetatis, et quae scripsit carmina, et cuius carmina conservantur. Cum carmina eius tantum sint sex et brevia, omnia carmina Sulpiciae in una pellicula recitabo. Incipiamus igitur. Tandem venit amor, qualem texisse pudori quam nudasse alicui sit mihi fama magis. Exorata meis illum Cytharea Camenis adtulit in nostrum deposuitque sinum. Exsolvit promissa Venus, mea gaudia narret, dicetur si quis non habuisse sua. Non ego signatis quicquam mandare tabellis, ne legat id nemo quam meus ante velim, sed peccasse iuvat, vultus componere famae taedet, cum digno digna fuisse ferar. Invisus natalis adest, qui rure molesto et sine cerintho tristis agendus erit. Dulcius urbe quid est, an villa sit apta puellae atque Arentino frigidus amnis agro? Iam nimium, Messalla, mihi studiose quiescas, heu tempestivae saeve propinque viae. Hic animum sensusque meos abducta relinquo, arbitrio quamvis non sinis esse meo. Scis iter ex animo sublatum triste puellae? Natali Romae iam licet esse suo. Omnibus ille dies nobis natalis agatur, qui necopinanti nunc tibi forte venit. Gratum securus multum, quod iam tibi de me permittis subito ne male inepta cadam. Sit tibi cura togae potior pressumque quasillo, scortum quam servi filia Sulpicia. Solliciti sunt pro nobis, quibus illa doloris ne cedat ignoto maxima causa toro. Estne tibi, cerinte tuae, pia cura puellae, quod mea nunc vexat corpora fessa calor? Ah, ego non aliter tristes evincere morbos optari, quam te si quoque velle putem. At mihi quid prosit morbos evincere, si tu nostra potes lento pectore ferre mala? Ne tibi sim mea lux aeque iam fervida cura ac videor paucos ante fuisse dies. Si quicquam tota commissis stulta iuventa, cuius me fatear paenituisse magis, hesterna quam te solum quod nocte reliqui ardorem cupiens dissimulare meum.